Чарапчылар геринен нега көрхтехелдер. Курага манчара атына республикатағы спорт төрі көрінгерін кейін әттерен ұтты. Манна республика гүсулу ғыттан күстәк спортсменнер келін. Кытындалар. Гириден спорт терелін бейі бәккеден білебет. Ким оғар дағыттен, ким армияға да хылджан, сорықтар сахаран дабаран, әттерін қанларын, күстерін уақтарын, күрук спортивнай бұхылақ ирджа хэджаларыгар арасы бад доғардыру. Бүгіннерге бейі лұспут кейнегер Александр Федотов атынан спортивный комплекска республиканскай тәрәйін болла. Николай Николаевич Решетников бир бейі чулу спортсменміт, сырдық кәрегегер анаммыт, чурапчулуғын геревой спортын федерациятын кубагын берегегер личнай онна қамадынай көрсігілер болулар. Манна кыттыны лылар джакузкай корат хамандата, мая, бүлі, юэхэ бүлі, чурапчы, усалдан, татта, мэнэ ханалас, нам, нерингри, томпа, онна сунтар улуғын спортсменнара. Эрджоннар, ветеран эрджоннар, кэрэнгардар, онна 99-2-1 төрёх эдэр уаланнар кыттыны лылар. Бұйыл, бұлар манчары оңютығыр, улахан бұл бөлемнені, бөребекілені, бұрда жүй результаттар балылар. Көрдөрүнүнүлөр онна туук хорог спортсмендер болланы белемнере мөлтөгөмө каштан келле. Улахан праваллаһындар ким баалар. Икки күннөк күрөктө итими күнөн үс местени ла у салдан хамандата иккис мөңө хаңалас онна бастыкы месте кубага тигисте чурапчы спортсмендер гар. Манны курдук кен кабылак тарахиндер өссө да боло туруктар деген алактак спорду сеңерчилер эрени халлыбыт. Петр Слепцов, Нюргун Филиппов, Саха телевидения та Чурапчы.